أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьанже кирани хисбас гьабун букӀин бихьулеб батилаха, ватӀа вахъизе лъалев вугищ? Гьанже гъоб цебе дун гьитӀинаб заманалда умумудасанго бачӀараб жо букӀана гъоб, нижеда рагӀулаан цо дурани гочунаго, гъоркьа жо тогейилан нужеца тӀадруссине ккезе гурин абулебха. Дицаги гьаниб уже лъабулеб хулха тӀадруссине, гъоркьа жо тун букӀараб къагӀида буго гьаниб. Гьанже Аллагьас баракат бегьизабегиха, цадахъ цоцазе кумек гьабун, хӀалтӀизе, хӀалтӀиялъул баракат лъолеблъун гьарегиха. Гьанже Адам вижаралдаса нахъе, гӀалайгьиссалам, гьаб къиямасеб къо чӀезегӀан халкъалда жаниб, гӀалимзабаз нилъеда абулеб буго, лъабго къо бугила бищун рохалилаб. Гьеб лъабго къоялъулги бищунго рохалилаб къо бугила, гӀалайгьиссалату вассалам, МухӀаммад авараг гьавураб къо. Гьелдасаги халкъалъе рахӀмат, рохел цӀикӀкӀараб къо цоги гьечӀила. Гьединго цоги кӀиабилеб рохел бугеб къо бугила Аллагьас Адам авараг, гӀалайгьиссалам, алжаналде виччараб къо. Гьелдаса хадуб лъабабилеб рохалилаб къо бугила зодосан ГӀиса, гӀалайгьиссалам, РухӀуллагь ракьалде рещтӀине вугеб къо. Гьеб лъабго къо буго халкъалъе бищунго хириял къоязасан къоял. Нилъ жидедалъун рохизеги кколеб, цинги тӀадегӀанги гьабизе кколеб, бицинеги кколеб, нилъер лъималазда малъизеги кколеб къоялха. Гьединго абулеб буго, цо чамго къо бугила Адам вижаралдаса къиямасеб къо чӀезегӀан бищунго захӀматал, бищунго халкъалъе къварилъи жиделъ бугел къоял. Пашманал къоялха. Гьанже гьел къоязул бищунго пашманал къо бугила, гӀалайгьиссалату вассалам, МухӀаммад авараг накълулъараб хвараб къо. Гьелдасаги пашманаб къо халкъалъе букӀичӀо. КӀиабилеб, гӀалайгьиссалам, Адам авараг алжаналдаса къватӀивги вачун ракьалде рехараб къо. Гьебги буго пашманаб къо. КигӀан гъолдалъун нилъ рижиялъе сабаб гъоб ракьалде рехи ккананиги, пашманаб къо буго гъоб. Щай загьиралда цо хатӀа ккараб хӀисабалда гъозие Адамиеги ХӀаваеги цинги кӀудияб захӀмалъи жиндалъун ккеялъе гӀоло, нилъер эменлъун жив вукӀарав. Гьанже гьелдаса хадуб абулеб буго, захӀматаб пашманаб къо бугила, бакъ тӀерхьул рахъалдаса баккизе бугеб къо, тавбаялъул гъапу къалеб къоха. Гьединго Яъжуж-Маъжуж жидерго цебе бугеб бицатаб къедги биххун къватӀир рачӀараб къо, гьебги бугила нилъее захӀматаб къо. Гьезда гьоркьор рехсей гьабун буго гӀалимзабаз, бищунго халкъалъе захӀматал къоязасан къо бугин, радияллагьу гӀангьу, ГӀусман асхӀаб чӀвараб къоги. Абу Бакар хвараб, ГӀумар асхӀаб чӀварабил абулечӀо, именно ГӀусман асхӀаб чӀвараб къо бугила пашманаб къо. Щайила гъоб? Щайгурелъул гьев ГӀусман асхӀаб чӀваялдалъун, гьесул халафалъиялъул ахиралда байбихьанила гьаб умматалъул цинги рикьалаби ккезеги, цоцаздаса ратӀалъиги, цоцазда ракӀ хвейги, хӀалхъублъиги, цоцазда бахъунеб ццинги, цевехъанлъи тӀалаб гьабиги, цевехъанасда божичӀого, дос бицунеб жоялда гӀенеккичӀого, цинги жидерго бокьарав чи цеве вукӀине бокьун, дов чи цеве цвезе вукӀине кьал гьабун, рикьи гьабун, цевехъанасда разилъунгутӀиялъул ахиралда чӀвана ГӀусман асхӀабха. Гьанже чӀахӀиял асхӀабзаби, радияллагьу гӀангьум, чӀахӀиял асхӀабзабиги дозуда нахърилълъараздаги дандечӀезе кӀолареб гӀанасеб къуватги бакӀарун, гьагъаб ГӀусман асхӀабасда рази гьечӀел чагӀи дандеги рахъун, нахъаса тӀадеги кӀанцӀун ГӀусман асхӀаб чӀванаха. Къуръан цӀалулев вукӀин чиха тӀадеги кӀанцӀун. Гьеле гьеб бугила гьаб умматалъе. Цинги хадув ГӀали асхӀаб чӀваялъеги гӀилла-сабаб гьеб кканила, хадуб ГӀали асхӀабасул ХӀасан загьру кьун чӀваялъе гьев ГӀусман чӀвай сабаблъун кканила, ГӀали асхӀабасул кӀиабилев вас ХӀусейн Карбилаалда зулмуялдалъун чӀвайги гьеле гьевго ГӀусман асхӀаб чӀваялдалъун багъарараб питнаялъул хӀасил букӀанила. Къиямасеб къо чӀезегӀан жакъаги нилъеда рихьула ругел батӀи-батӀиял балагьал, къварилъаби, нилъ жиндалъун пашманлъизе гьарулел рикьалаби, гьеб буго гьадав ГӀусман асхӀаб чӀваялда хурхун, ГӀусман асхӀаб чӀваялъул баркат гьечӀолъиги, цинги ГӀусман асхӀаб чӀвазейилан жал жидерабго цолъиги, жидерабго яргъил къуватги данде бакӀарун рукӀарал чагӀазул баркат гьечӀолъи. Гьанже щайила гьикъулеб буго нилъеда гьанже, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагги жидеда рихьарал, вихьарал, аварагас жидее тарбияги гьабурал, аварагасда иманги лъурал, дос малъухъе хьвадулел рукӀарал асхӀабзабазда гьоркьоб гъоб рикьи кинила ккараб? Цинги авараг рихьичӀел рукӀаниги, асхӀабзаби рихьарал табигӀиназда гьоркьобги кинила ккараб, гъодигӀан рацӀцӀалъ рукӀарал чагӀи? ГӀалайгьиссалату вассалам, авараг цевесаги ун, заман бахъараб мехалъ, гъол цинги шайтӀанияб нухалдалъун, нафсанияб гьаваялъул нухалдалъун, гьагъал кигӀан авараг рихьарал асхӀабзаби рукӀананиги, табигӀинал рукӀананиги, гъозул рекӀелъ лъабго квешаб гӀамал данделъанила. Гьанже лъабго квешаб гӀамал цин цадахъ букӀинеги бегьула гъоб, яги гъолъул цояб гӀаги бугонаниги, гъолъги гьабулила гъобго питна. Гьеб лъабго гӀамалалъул бищунго кӀудияб квешал сифатазул эбеллъун бугеб жо кколила чиясе бетӀерлъи бокьи, жив цевехъанлъун вукӀи бокьи. Гьеле гьеб жоялъ, гьеб рахъалъан шайтӀаналъ нух бахъанила гъозул рекӀелъе. Цинги рукӀиналъул ролъигӀанасеб нух бугонаниги, гьеб нухасан жаниги унила гьеб цевехъанлъи бокьи, кӀодолъи бокьи, гьеб кӀодолъи, цевехъанлъи бокьи лъугьанила тӀоцебесеб иргалда гьезул ракӀалда жаниб. ЧӀахӀиял асхӀабзаби рукӀичӀо гьоркьол, чӀахӀиялги гурел, цинги чӀахӀиялгицин жидеца мукӀур гьаризе, некоторые чӀахӀиял асхӀабзабигицин мукӀур гьаризе кӀварал асхӀабзабигицин рукӀана, табигӀиналги рукӀана. Гьанже кӀиабилеб сифат бугила гъозул бечелъи бокьи. БоцӀи-мал бокьанила гъозе. Лъабабилеб сифат букӀанила гъозул, гъоб бетӀерлъиги бокьун, цинги бечелъиги бокьун, хадуб гӀадамазда хӀалхъублъи. Диналъул вацалазда хӀал хисулеб, доза ццин бахъунеб, доза гьабулеб жоялда разилъуларел, цинги щиб жо чияс гьабунаниги гъолда тӀадкӀалъан гурун чӀолареб чи, жиндирго диналъул вацалазда хӀалхъублъи. Гьеле гьеб лъабабго сифат ракӀалда жаниб данделъани, абулеб буго имам аш-ШагӀранияс, радияллагьу гӀангьу, киналниги чӀахӀиял сифатазе нух бахъулила, каву рагьулила гьел сифатаз. Бокьараб квешаб сифат дуда чиясда жаниб бихьанани, гьеб жо буго гьадаб лъабабго сифаталъ нух бахъун хадуб гуронани тӀаде вачӀичӀеб жо. Гьев чиясул бетӀерлъи тӀалаб гьабулев чи ватанани, гьев чиги цоги квешал сифатазул бетӀергьан вуго. Гьебмехалъ гьев чи бечелъи, боцӀи-мал къваригӀарав, гьелда хадуб векерулев чи ватанани, гьевги гьебго цинги батӀиял квешал сифатазул бетӀергьан вуго, гӀадамазда хӀал хисулев, гӀодов чӀараб бакӀалда гӀадамаздаса гаргадун вукӀине гуро, гъибат-бугьтан гьабун гуронани чӀезе кӀоларев чи вихьанани, гьевги вуго гьеб гуребги батӀи-батӀиял гӀемерал квешал сифатазул бетӀергьан вуго гьев чи. Нилъеда лъазе кколеб буго. Гьанже вукӀине бегьула, цинги гьитӀинаб къоялдаса нахъе устарасухъеги арав, вирдиги босарав, цинги хедагӀанаб макъамалдаги вахарав, гӀадамаз жив кӀудияв чилъунги хӀалев, гьединав чи вукӀине бегьула, жинца цевехъанлъи тӀалаб гьабулев, бетӀерлъи тӀалаб гьабулев. Гьев жо тӀалаб гьабулев чи вихьанани нужеда гьединав кӀудияв чийилан абун гӀадамаз толев чиха. Дуда лъай, дов устарасда цеве ананиги досие хӀасил кьун гьечӀеблъи, абулеб буго нилъеда ШагӀранияс. Гьединго абулеб буго, гӀадамал какулев, гьасде гӀайиб чӀвалев, досда ццин бахъарав, цинги гьудул цоясул квешал хасиятал рицунев чи вихьанани, кигӀан къадруяв чи гъоб халкъалда гьоркьоб загьиралда ватананиги, цогидал квешалщинал сифатазул бетӀергьан вукӀин лъай, гьевги вуго гьадабго кигӀан гӀемераб рекӀел устарас, рухӀанияв устарасда цеве жив гӀодов чӀананиги, досда цеве жиндица сулук проходить гьабунаниги пайда кьечӀев чи. Гьединго гӀадамазда ццин бахъунев чиха. Бечелъи, боцӀи-мал, гъоркьа рекӀунеб жо, цинги жиндиего кӀудиял чӀахӀи-чӀахӀиял минабиги, гӀадамазда гьоркьо гӀарцул рахъалъан къадру-къимат балагьулев гьединав динияв чи вихьанани, гьевги довго чиха, хӀасил кьечӀев чи. Гьагъадин абулеб буго нилъеда имам ШагӀранияс: «Вореги гьел чагӀаздасан рикӀкӀалъейила нуж къоял нухалъ, гъолги нахъ рагӀизарун гуроха, гъозда кӀалги гьикъун гуро. Гъол устарасда цереги унелъулха, гӀодоги чӀола гъол устарасда цере, устарас берцинан тӀад кверги бахъун тола гъол, гъозда рекъараб жоги гьабула, амма устарасда лъала пайда гьечӀел чагӀи рукӀине гъол». Кинниги пайда кигӀан кӀал кьабунаниги, кӀал гьикъананиги, пайда бахъизе гьечӀелъиги лъан тун рукӀуна гъолха. Гьанже Аллагьас абулеб буго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, жиндир Къуръаналда абулеб буго, доб къиямасеб къоялъул, гьанже чи холеб къоялъул, Аллагьасда дандчӀвалеб къоялъул бицунаго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Явма ла янфагӀу малун ва ла банун илла ман аталлагьа бикъалбин салим». Аллагьасда дандчӀвалеб къо бугила гьединаб къо абулеб буго Аллагьас жинцаго. лъималазги, гӀагарлъиялъги, лъалел хъвалезги, гьединго жиндир буголъи бечелъиялъги чиясе пайда-мунфагӀат гьабизе гьечӀеб къо бугила доб, нилъер кӀалдиса рухӀ араб къоха. Щибниги кигӀан гӀемераб знакомство дур букӀаниги, лъимал-хъизамал гӀемерав чи мун вукӀананиги, бечелъиялъул бетӀергьан мун ватананиги, гьеб бугила дуе ноль пайда гьелдасан букӀунеб къо. КигӀан дагьабниги мискъала заррагӀанасе пайда букӀунарел гьелъул. Хадуб гъоб продолжение буго аяталъул, Аллагьас абулеб буго, сунцаха пайда гьабулеб? «Илла ман аталлагьа», цохӀо исключение гьабулеб буго, гьеб къоялъ Аллагьасухъе вачӀарав чи хутӀун, «бикъалбин салим», киналниги квешалщинал сифатаздасан, бетӀерлъи бокьи, бечелъи бокьи, гӀадамазда хӀалхьеси, хӀасад, гьединго чӀухӀи, гьелда релълъараб рия, сумгӀат, цинги гӀемерал гьечӀищха квешал сифатал? Гьел сифатаздасан бацӀцӀадаб, иццул лъимагӀанасеб тӀокӀараб ракӀгун вачӀарав чини хутӀун, гьев чиясе гьеб ракӀалъни мунфагӀат пайда гьабизе буго кигӀанги абулеб Аллагьас. Гьанже гьединаб ракӀ нилъер батичӀунани, цеве эхетарасдаги гӀайибал гӀунтӀизе гьарунани, нахъа эхетарасдаги гӀайибал гӀунтӀизе гьарунани, абулеб буго хӀадисалда, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас, магӀна бицун тела, жиго лафз ракӀалда гьечӀо, имамасул кӀигъежалда нахъа букӀунила баракат, рахӀмат, Аллагьасул рахъалъан бачӀунеб нигӀмат. Киб бакӀалда гъоб? Имам как базе эхетулеб бакӀалдаги имамасда нахъа эхетулаха нилъ. Гьединго имамас цо росуялъе, жамагӀаталъе хӀажатаб бакӀалде къватӀирахъайил ахӀанани, гъосда хадуги эхетула нилъ. Гьединго гӀемераб букӀуна имамас лъазе гьабулеб, рахъа нужеда хӀажатаб буго, цинги гьаб бакӀалда кумек гьабейил абураб жо, гъоб буго имамасул кӀигъеж, имамасул мугъалда нахъасеб бакӀха, имамас ахӀараб бакӀалде, гьале ниж абун ахӀиха. Гьагъаб бакӀалда букӀунила Аллагьасул рещтӀунебщинаб нигӀмат, имамасул мугъалда нахъа. Цебеги абулечӀо, именно мугъалда нахъа. Гъов цеве тунке, цеве виччай гъов, гьагъаса нахъа эхетанани, батӀи-батӀияб кумекалъе букӀаниги, росдае батаниги, Дагъистаналъе батананиги, нилъерго районалъе батананиги, мажгит, мадрасаялъе батаниги, гьеб кумек къваригӀараб бакӀалда эхетанани, кодо чонта цӀураб гӀарац букӀине кколаро чиясдаха. Гьединго бицине лъала гӀемераб, батӀи-батӀи берцинал калима бицине лъалев чи вукӀине кколаро. Просто эхетана, дунги вуго имамасул чи. Нужеда вихьизе дун гьабалда эхетанани, дида лъалелги, дун лъалелги, дун эхетун вихьидал, дида нахъа, дида аскӀор эхетиялде хьулги буго дирил абун, цо гали гьеб бакӀалда вахъун чӀанани, гьеб бакӀ буго Аллагьасул рахӀматги, нигӀматги, цӀобги, кинабниги жо данделъулеб бакӀ. Гьагъалъул чал ицц буго гьагъаб, гьабал жан чердолев чи ккола, гьеб бакӀалда эхетананиха. Гьанже аварагасул хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам, «Иннама ддину ан-насихӀату» илан буха. Дин абураб жо лъалищила асхӀабзабаздаги гьикъун, дин абураб жо кколила насихӀат абулеб буго. НасихӀат абураб жо киданиги отменить гьабуларо, гьабизеги гьечӀо къиямасеб къо чӀезегӀан, щиб къадру-къиматалъул чи ватананиги, гӀодовегӀан вукӀа гъов, лъимер вукӀа гъов, тӀадегӀан вукӀа, хъулухъчи вукӀа, бокьарав чияс, жинда цеве эхетарав чияс мекъи жо гьабулеб бихьанани, гъосие насихӀат гьабизе бегьула, тӀадаб букӀуна, амру-нагью. ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазизил абураб щуабилев ритӀухъав халифа вукӀана. КӀиго сонги бащдалъ гуронани жинца халифалъи гьабичӀев чи вуго гъов. Амма гъосул заманаялда, гъосул халифалъиялда гъоркь бугебщинаб территориялда абулеб буго доб, цинги ираназул магӀарда хасало цӀорораб, цинги нохъода данделъарал маккалгицин гӀорцӀизарукӀанила гъос, ролъ хьон хьазе чи витӀун. ГьагъадигӀан цинги закат къабул гьабизе чи хутӀун вугичӀила гъосул вилаятал гъоркь бугеб бакӀалда. КигӀангиха, ритӀухъав чиха. Гъов хӀалтӀиялда байбихьарав гъосда тӀад бокьичӀого къара хӀалтӀи буго гъоб. Гъоб хӀалтӀи гьабиялда ккедал, гъов бащдаб къоялъ хӀалтӀиги гьабун, къо къалъидал рахӀат гьабизе цо къайлулаталъе вегизейилан цо рахъалде чӀван вуго гъов. ВачӀун вуго асул вас, гьитӀинго хун вуго асул вас, гьасасаги гӀажаиб вукӀун вуго гьитӀинав жоха. ВачӀун вуго тӀаде гъов вас, дада, дуца щиб гьабулеб бугеб гьикъанила гъос. Гьадин сваканги вукӀун, гӀебедехун чӀван вукӀанила цо рахӀат гьабизейилан абула гъос. Гьабгощинаб дурго вилаяталда гъоркь бугеб халкъалъул къваригӀелалги нухатун, хьибилалде вегун чӀун, Аллагьас щай мун вегаравилан гьикъараб мехалъ дуца жаваб щиб гьабизе бугеб дадайилан абула гъос. ГьитӀинав жоясха. Нилъеца щиб гьабизе букӀараб? Дур иш гуроилан къватӀив гъезе букӀана хадуца подушкаги рехун. Гьанже нилъеца гъосаса мисал босе кколеб буго, гъос гъов гьагъаб бакӀалда гӀеккеккиялда гӀодун вуго. Унгогиха битӀараб бугел дир вас. ТӀадеги вахъун, гьаб жинца гьабизе ракӀалда букӀарабщинаб хӀалтӀи до концаги лъугӀизабун гуро, цо хьибилалда вегичӀила гъов. Цинги гьитӀинав чияс гьабуна гъосие насихӀат, гъос къабул гьабуна. ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, жиндирго хутӀба гьабизе халифаха, кӀудияв халифа, минбаралде вахиндал, гъос абунила: «Айюгьаннас», ахӀанила гъос, ле, гьал гӀадамал, нуж гӀинтӀамейила, жинца нужее вагӀза гьабизехъин бугил. Гъоса ХӀузайфат абурав асхӀаб тӀадеги вахун, гъос абула, духъ гӀинги тӀамиларо, гъос абула, гӀодоги чӀа, гӀинги тӀамила ваха. Духъ гӀинги тӀамиларо, гӀодорги чӀеларо илан. Гьадин грубо жаваб кьола гъос. Гьанже ГӀумар асхӀабас абула, щибин ккараб, дир вац? Гъос абула, дуцайила гӀемерал батӀи-батӀиял вагӀзабиги гьарун, хабарги бицун, мискин-факъирасул тӀалаб гьабейилаги абун, нижеда тӀад букӀарабщинаб ретӀел бахъанила цо пара хутӀизегӀан. ЦохӀо горде нижее тӀадги тун, кинабго жо садакъа кьезабулел дуца нижеда. Жакъа дуда тӀад кӀиго горде бихьулеб бугила жинда. Духъ гӀенеккизе гьечӀила ниж. Гьанже гьав жо абураб ГӀумар асхӀабас жиндирго васасде ахӀи бала, я ГӀабдуллагьил ахӀула гъос. Бицейила гьазда дида тӀад бугеб цо горде лъилали. Цинги тӀаде вахъун вачӀун ГӀумар асхӀабасул вас ГӀабдуллагь, жив гьедулила Аллагьасдалъун, дир инсуда тӀад бугеб, халифаясда тӀад бугеб цояб горде дир бугин. ГӀилла букӀун батила, я бихъун букӀун батила, яги къокъа букӀун батила, щиб гӀилла букӀанигиха, васасул горде букӀуна гьаз тӀасан ретӀараб хутӀбаялъе цеве вахъунев чияс. Гьанже гъодин гъов васас абидал, ХӀузайфатица абула, гьанже ниж гӀодорги чӀела, духъги гӀенеккилайил абун. Гьагъаб бакӀалда киналго вачӀаравщинав чи гӀодизе гьарулеб вагӀза-хутӀбаги гьабунила ГӀумар асхӀабас, гьеб гьез къабулги гьабунила. Абулеб буго, гьанже доб ГӀусман асхӀаб чӀваялъе основной гӀилла щибила букӀараб? Гъоб гӀилла букӀанила вагӀзаялъухъ гӀинтӀамичӀого, вагӀза къабул гьабичӀого гӀадамал чӀараб мехалъ, гьалдаса къотӀи бачӀанила гьаб унти. ВагӀзайил абураб жо, просто гьанже трибуналда цевеги вахъун чияс гьабулеб жоялда абулела кколаха нилъеда вагӀза. ВагӀза буго, бокьарав чияс дуда аскӀовеги вачӀун, лъикӀаб жо дуда бицанани, квешаб жоялдасан нахъ чӀванани, доб жо къабул гьабизе дур рекӀел каву кидаго рагьараб букӀин кколила. КигӀан дов чи дуе вокьуларев ватаниги, вокьуларев батӀалъи гьечӀо. Гьагъаб дур рекӀел гордо рагьун гьечӀонани, дуе гьабулеб амру-нагьиялъе, дуе гьабулеб насихӀаталъе чи вихьун, батӀалъи гьабичӀогоха. Мун вуго бетӀерлъиги, кӀодолъиги, гӀадамазда хӀал хисиги, цинги гъолда релълъаралщинал квешал сифатазе каву рагьарав чи вугилан мун. Гьагъала именно цеве вахъарав ГӀусман асхӀабас гьабулеб вагӀза мехалъ, досда релълъарал чӀахӀиял асхӀабзабаз нужеца бицунеб жо мекъи буго. Гьав цевехъан нилъер халифаги вуго, гьасда нахъе рилълъа, гьас малъарабги гьабейил абун, кигӀан гӀемерал асхӀабзабаз абунаниги, гьагъал гӀолохъабаз, гьагъал хадур рачӀунел гӀелалъ гъов жо къабул гьабичӀо. Гъозие къваригӀана яги нижер гӀагарлъиялъул чи, яги нижеда лъалев чи, яги нижее бокьарав чи, яги ниж. Нижго гьеб бакӀал цере эхетизе ккола, гьев ГӀусман асхӀаб гьелъие мустахӀикъав гьечӀилав чӀана гъол. ГӀенеккичӀо, къабул гьабичӀо хваниги. Гьеле гьелдалъун тӀибитӀанила гьагъабгощинаб питна, къиямасеб къо чӀезегӀан нилъеда цадахъ нилъеда бихьулеб бугебщинабги питна гьелдаса бугила. Гьанже гьеб питна нилъеда чӀезабизе ккола, просто бицунев чиясухъ балагьичӀо гъоб, каки чурулаго абизе бихьизабун буго цо гьадинаб дугӀаха: «Аллагьумма жгӀална миналлазина ястамигӀунал къавла фаяттабигӀуна ахӀсанагь». Я Аллагь, бицунеб жоялъухъ гӀинтӀамулел гӀенеккулеллъун гьаре ниж, гьеб бицунеб жоялъул лъикӀалда нахърилълъунеллъунги гьаре. ЛъикӀаб жо бицани нахърилълъина, квешаб жо бицани гъосие насихӀат гьабила, дуца квешаб жо бицунеб бугилан абуха. Гьанже ГӀумар асхӀабги, батӀи-батӀиял чӀахӀиял асхӀабзабиги, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасулги буго мисалха, гъосул гӀемерал рукӀан, цо бачун тела халат гьабичӀогоха. Бадруялъул гъазават нилъер киналго лъалаха. ЦӀакъ бусурбаби рохараб, бусурбабаз цинги бергьенлъиги босараб, капурзабиги гъурараб, Абу Жагьалги гъоза релълъаралги чӀвараб гъазават буго гъоб. Гьагъаб гъазаваталде, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагги асхӀабзабиги къватӀир рахъараб мехалъ, цо пуланаб бакӀалда рещтӀанила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, лъеяв, гьаб бакӀалда чӀелил нилъ, гъоркь чӀел гьабун дов рачӀинегӀанил абун. Гьанже цо ХӀубаб абурав асхӀаб вукӀанила, ансаравха, Мадинаялдаса чи, гъоб рагъул тактикаги лъалев, опытги бугев, цинги гъов вачӀанила, я Бичасул авараг, гьаб бакӀалда рещтӀайин абун, Аллагьасул амруйищ бугебилан гьикъанила гъосда. Аварагас абунила гьечӀин. ГьечӀеб батани, гьаб бакӀалда рещтӀин лъикӀаб гьечӀоха, авараг. Гьаб буго цӀуни гьечӀеб бакӀ, нилъ цо пуланаб бакӀалде рилълъани лъикӀ буго. СихӀ тун, тӀад кӀалъачӀого авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, тӀадеги вахъун, гьагъас абураб бакӀалда рещтӀанила, именно гьагъа ХӀубабил насихӀат къабул гьабиялъ щвараб бергьенлъиги бугил абулеб гӀалимзабаз гьагъаб. Гьанже аварагас рес бугечӀищха, гӀалайгьиссалату вассалам, дун вуго Бичасул авараг, мекъаб жо гьабунани, цогидаб жо батӀияб хӀалалъ дун вукӀине кканани, дихъе вахӀюги рещтӀуна, Жибрилги вачӀуна, гьанже дуда лъалеб жо дагьаб жо бугилан абизе букӀана гьанлъи нилъецаха. Гьедин абичӀо, рагъул тактикаги, опытги бугев чияс малъарабги гьабун, ана цо пуланаб цӀодорлъи бугеб бакӀалде, лъимги бугеб бакӀалда, лъеде нухги бахъизе рес бугеб бакӀалда, гъоб Саул авлахъалда гьабулеб рагъуе обязательно лъим къваригӀунаан. Гъоле гъодинаб кинабниги рахъалъан ахӀвал-хӀал рекъараб бакӀалда рещтӀинеги рещтӀана, гьелъул хӀасилалда бергьенлъиги щвана. Гьанже халатаб щиб абилеб, нахъа-нахъеги нилъеца дарсалги гьарила, иншаллагь, вагӀза-хабарги букӀина. Нилъее лъикӀаб жо буго, Аллагьасул рахъалъ нилъеда амру гьабулеб буго. Гьел муъминзабазда амру: «وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين». Гьезда амру гьабун гьечӀо ихласалда, ракӀбацӀцӀадго, Аллагь вихьулев вугев гӀадинха, Аллагьдухъ балагьун вугев гӀадин, ихласалда Аллагьасе гӀибадат гьаби гурони, тӀокӀаб батӀияб жо гуро нилъеца требовать гьабулеб буго Аллагьас. ХӀунафа, батӀи-батӀиял нилъерго къасдалги, мурадалги, батӀи-батӀиял диналги рехун тун, дозаса динул исламалдеги гьетӀун, ракӀбацӀцӀадго Аллагьасе гӀибадат гьаби гурони нилъеца требовать гьабулеб жо гьечӀоха. Цинги цевехъанас насихӀат нахъа вугес гьабураб мехалъ, добги къабул гьабизе ккола, цеве вугес насихӀат гьабураб мехалъ, нахъа вугесги къабул гьабизе ккола. Цоцазда хӀалхъублъун ракӀ хун ругонани, гьелъги питна бекьула, бечелъи, кӀодолъи нилъеца балагьулеб бугонани, динги использовать гьабун букӀа, гьабичӀого букӀа, гьелъги нилъ рикьалаби нилъеда гьоркьоб ккезе гьарула, нилъго цере рукӀине яги нилъее бокьарав чи цеве вукӀине нилъеца тӀалаб гьабунани, гьебги нилъ рикьизарулеб жо буго. Аллагьас тавфикъ гьабеги бицаралда гӀамал гьабизе тӀоцебе бицарасеги, хадуб гӀенеккарасе киназего. Нужи нилъер гьаниб нужедаги лъалаха, саламатаб моцӀал руго, фонд «Инсан» хӀалтӀичӀогоха. Гъоб рехун тун гӀадин букӀана живго, гъолъие рекъарав чи щоларогоха. Живго гьадин рехун абун, бокьун рехун тараб жо гури, рекъарав чи щоларого. Гьанже гьелъие нилъерго, дицаго цадахъ вачарав вас вуго, Кизилюртовский районалда «Инсан» фондалдаги хӀалтӀулев вукӀарав, нилъерго районалда цохӀо гьебда гуроха, киса-кибего, щибаб росулъ представительги чӀезе гьавун, щибаб росулъ бищун бахчараб уголалда букӀунилъ рахчун, гӀадамаса вихьуларев, ватуларев вугонаниги, мискинчиги жинца валагьизе вугев, сотрудникалги жиндие цадахъго ругев чи вуго, цадахъ вачун, иншааллагь, гьес нилъер къваригӀелги тӀубазе буго, нилъеда лъалел мискин-факъирал ратани, гьесул номерги мажгиталъул кӀалда чӀван букӀине буго, гьесухъеги ахӀун, пулан бакӀалда гьав чиясул проверка гьабе, гьав чи мискин-факъир вугин ккола дида, яги вукӀине рес буго ил абунани, партӀан довеги ун досул проверкаги гьабун, гӀалимзабаз аскӀов гӀодовги чӀун, гьав чиясе закатищ щолеб, гьав чиясе гьадинго кумек гьабунищ гӀолеб, яги продуктаби кьунищ гӀолеб, гьеб училищалда гьабизеги буго, иншаллагь рахман. Нужеда вихьизе, гьав чи тӀадеги вахъун, нуж гӀодов чӀела гьанахъа вуго. Нужеда гӀемер вихьизе вуго. Гьесул магжитлаги хӀинкъуге нуж, нилъерго чи вуго. Гьанже Аллагьас бицаралда гӀамал гьабизе тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу.